Een reptiel kan ook een huisdier zijn. Hoor. Een reptiel. So what else comes to mind when you hear the word love? Bij deze ga ik verder eerst gaan. Freedom. Okay. And why is it freedom? It gives you a good feeling, and you like you're getting close to each other, and you feel free from your anger. Okay. That's why. Wanneer gaan we